lah lamo kito ni dak ketemu ni. Kangen aku samo kalian. Iyo, kito terakhir ketemu SMP, ye? SMP. Tapi Nah, TK, SD kito ini samo. Samo. Pas SMA tu lah mencar kito. Wih, apolagi Adit nih. Iyo, galak nyampak di ayunan yo waktu TK. Ngomong-ngomong kamu nih, ku jingok cak lah makmur galo ini. Iya, dah. Apo dilokak sekarang mu? Woi, kamu tahu dek kalau aku bisnisnyo batu permata nah. Nah, kan dari dulu aku waktu kecik, waktu SD tu aku galak ngumpuli batu dalam sepan, dalam itu. Ku masuk dalam tas, ku bawa balik ke rumah. Sekarang alhamdulillah bisnis batu permata. Nah, kalau Kak Win apo sekarang? Oh ya, aku ni kalau dari penampilan lah jelas nah. Rajo minyak dari Medan. Nah. Minyak galo sampai di Kau kalau kau apo lokak, Dit? Iya, Aditnya apo? Kalau aku, Bro, bisnis online, Bro. Segalo macam ke online ke galo. Apo bae. Tapi ngomong-ngomong kawan kito nih, cak diem bae dari tadi. Diem bae, magung. Malu aku mau nak cerita mau. Kenapa nak malu? Nak malu. Soalnya kita bersama kan. Ini berdua galak nah. Iya. Sama Adit lu segendongan. Eh, Gelu, ado bunyi HP, HP siapa? Nah. Angkat dulu HP kau bunyi. Apa, Mama? Mama percaya. Masih tak lama, Kak. Angkat, angkat, angkat. Masih alay dia ni, Kak. Iya. Coba, coba. Halo, Ma. Halo. Halo, Pa. Iyo. Lagi di mano? Oh iyo, Pa. Tadi Mama tuh habis dari showroom. Sekarang Mama nih lagi ada di mall, nah. Oh, lagi di showroom mobil? Oh, Pa, tadi tuh di showroom nengok mobil bagus. Mama nak beli mobil. Beli ya? Mama seneng sama mobil? Mobil apo? Mobil duo seat. Berapo hargonyo? Berapo hargonyo? 14 M, Pa. Boleh dak? 14 M. 14 M, 14 M. Tapi Mama seneng kan dengan mobilnyo? Iyolah, boleh ya? Ya sudah, ambek be mobilnyo. Iyo, duitnyo gek ini ya. Bapak paket ke duitnyo ya. Ya sudah, gek dibeli mobilnyo. Yo, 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 yo. Ada lagi juga, Pa. Mama nih di sini nih pengen beli tas. Tas? Tas? Kan kemarin Bapak baru beli tas yang harga 30 M. Ah, Pa, dak apa-apa untuk koleksi Mama, nak beli lagi tasnyo. Mana tas itu-itulah. Malu gek Papa kalau Mama berjalan pakai tas itulah. Mama ni dak acak nian jingok barang-barang bagus. Berapa hargonyo? 45 M? Haa, 45 M. Dak apa-apa kan? Aduh. Iyo sih, dak pulo mahal, tapi Mama tuh boros nian. Ayolah. Oh, sudah, ayo. Dak apa. Iyo. Kalau yang tas, duitnyo ambek di bawah ini, bawah bantal, ya. Ya sudah, gek Mama ambek duitnyo. Yo, di bawah bantal yang sebelah kiri. Yang bekas ilernya Papa. Oh iya, bantal tempat Papa tidur itu, di bawahnyo. Oh, sudah, gek Mama ambek ya. Ambek be, ambek be. Iyo, terus juga, Pa, tadi kan Mama kan jingok di pameran di sini nih loh, ada yang jual rumah, Pa. Hah? Rumah juga? Rumah? Rumah kita kan sudah ada 16, Ma. Iyolah, Papa kan galak, ayolah kita beli rumah lagi. Enggak lah, 16 ekok rumah, Mama nih pengen nambah lagi. Oh, yang ini lebih bagus, eh? Di daerah elit, eh? Heeh. Luar biasa. Bukan lagi di tempat biasa jualnya tuh, di parak hutan, tapi natural napa. Cak mano, galak dak? Oh, di daerah hutan? Oh iya, Ma. Papa senang tuh daerah tuh lebih natural. Berapa harganya? 3,2 T. 3,2 T triliun? Boleh ya? Yo sudah. Yo. Mama jingok lah dulu cak mano prosedurnyo. Ambil lah rumah itu. Langsung ambil lah ya, sekarang juga ya. Kalau yang rumah duitnyo di dalam bak. Di bak mandi duitnyo. Ambek be di bak mandi. Nian, Pak, yo. Yang penting itu Mama seneng bae. Kalau Mama, Papa kan nyari duit untuk Mama tuh lah. Jadi kalau Mama bahagia, Papa juga bahagia. Dak apa-apa beli-beli be. Sudah ya. Kalau belum habis yang balik dulu. Habisin duitnya. Yo, yo, yo. Oke, Ma. Yo, hati-hati, Ma, ya. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam, sayangku. Ngomong-ngomong, itu HP siapa? Tidak, dari tadi di situ HP-nya, Mo. Bukan. Dari tadi di situ HP-nya.